Сӗнтӗрвӑрринче больницӑсемпе нумай хваттерлӗ ҫуртсенче ӑшӑ памалли тапхӑр вӗҫленнипе пӗрлех вӗри шыв та ҫухалать. 50 ҫула яхӑн хулари ҫак коммуналлӑ тытӑмсем пӗр-пӗринпе ҫыхӑннӑ. Лару-тӑрупа кӑмӑлсӑр ҫынсем прокуратурӑна тата республикӑри монополие хирӗҫ кӗрешекен службӑна ҫитнӗ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Ольга Дмитриевана чашӑк-кашӑк ҫума пӗрре те ансат мар. Малтанах бойлер ҫутса шыв ӑшӑнасса кӗтмелле. Кайран вара ӑна кӑштах та пулин перекетлес тесе хӑвӑрт-хӑвӑрт ҫумалла. Душра та салтакри пекех васкаса ҫӑвӑнатпӑр теҫҫӗ. Ҫакӑн пек лару-тӑру Сӗнтӗрвӑрринче 1992-мӗш ҫултанпа. Ҫуллахи вӑхӑтра вӗри шыв пама хальхи вӑхӑтра майсем ҫук. Мӗншӗн тесен пирӗн Сӗнтӗрпуҫ хулинче ҫулла котельнӑйсем ӗҫлемеҫҫӗ. Кунта технологи ҫавӑн пек, вӗсем отопленипе вӗри шыв услуги парасси взаимосвязаны пулмалла ӗнтӗ вӗсем пӗрле. Ҫавӑн пирки котельнӑйсем ӗҫлемен пирки ҫуллахи вӑхӑтра вӗри шыв ҫук тесе калам пулать. Ҫынсем ҫакна пӗлсе ӗнтӗ нумайӑшӗ квартирсенче лартнӑ электричествӑпа ӑшӑтса вӗри шыв тӑваҫҫӗ бойлерсенче. Ҫав вӑхӑтрах ҫурт-йӗре пӑхса тӑракансем тариф службине пулӑшу ӗҫӗсен хакне ҫӗнӗрен шутлаттарма пӗрре те пыман. Республикӑри монополие хирӗҫ кӗрешекен службӑра предприятие ҫынсене вӗри шывпа ҫулталӑкӗпех тивӗҫтерме ятарлӑ инвестици программи хатӗрлеме хушнӑ. Анчах та ҫакна судра ырламан. Йӗрке тӑрӑх кранран 65 градусран сивӗрех шыв юхмалла мар. Енчен те температура ҫак кӑтартуран пӗчӗкрех пулсан, ҫынсем прокуратурӑна ҫӑхавпа пыма пултараҫҫӗ. Яваплӑ органсем ахаль те ку ҫивӗч ыйтӑва тӗпчесе вырӑнти администрацине хирӗҫ суда панӑ. Район прокурорӗн ҫумӗ Владимир Соловьев каланӑ тӑрӑх ҫурта пӑхса тӑракан компанисен ҫулталӑкӗпех вӗри шывпа тивӗҫтермелле. Влаҫсем вара ӑшӑ тытӑмне улӑштарас вырӑнне кашни ҫурт ҫумӗнче котельнӑй тума йышӑннӑ. Ҫавӑнпа та хальхи вӑхӑта эпир проектсем тума хатӗрленетпӗр. Проектсем тумашкӑн пирӗн тӗрлӗ анализсем туса хатӗрлерӗмӗр. 1 ноябрь валли, 2019 ҫул валли пирӗн проект тумалла ҫак нумай хутлӑ ҫуртсем патне котельнӑйсем лартмалли. Хӑй котельнӑйсене ҫав проектпа эпир республикӑри программӑна кӗрсе юласшӑн. И ҫав программӑпа пирӗн 48 модульный котельнӑй тесе калатпӑр ӗнтӗ, кашни ҫурт патне лартмалла пирӗн. Проекта ырласан котельнӑйсене 2020 ҫулта тума пуҫламалла. Ҫапла кӑна Сӗнтӗрвӑррисен хваттерӗсенче тинех вӗри шыв пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Мария Никифорова, Михаил Солин.